Assalamualaikum, hey guys, so welcome back to my YouTube channel. So jadi di video kali ini aku bakal buat squishy collection. Daripada kelamaan, let's get started. BTW, aku bukan bermaksud sombong dan aku juga ada satu squishy yang baru nih. So ya, ikutin terus ya. Nah jadi aku buka dulu ya boxnya. Jadi yang pertama aku punya toast atau roti yang dipotong-potong gitu. Ini ada 2 lapis. Tapi ini gak slow dan ini common ya. Sebenarnya ada juga yang toast kayak begini. Ya temen aku, tapi dia warna pink. Ini kan dipilihin mamaku. Jadi mamaku pilihinnya bukan yang pink, tapi nggak apa-apa. Ini dia squish. Next aku punya ini. Karena aku nggak tahu namanya, jadi aku ngasal aja. Aku tulis animal bear bun. Ini super defect ya. Ini agak slow dan ini nggak slow. Ini super duper cracks. Mau putus telinga, mau potel. Next aku punya sisi mangga atau sisi mango atau sisi manga, aku nggak tahu. Udah mulai bau. Ya aslinya harum banget. Next aku punya stretch toy. Oh ya, maaf ya aku nggak nunjukin packagingnya karena packagingnya ada di tempat main aku. Next aku punya belum lagi. Aku punya oranye atau jeruk. Ini bukan yang eye bloom ya, beda lagi yang eye bloom. Next aku punya ini, aku nggak tahu namanya. Bagi kalian yang tahu boleh komen di bawah ya. Itu mirip hotdog sama coconut bread gitu. Bagi kalian yang tahu ini namanya apa, boleh komen di bawah. Next aku punya long bread. Maaf ya nggak nunjukin semua squishy collection aku. Ada beberapa lagi squishy baru aku, tapi maaf aku nggak nunjukin ke kalian. Next aku punya strawberry. Aku bakal nunjukin satu squishy baru aku. Next aku punya unicorn. Next aku punya jumbo banana. Slow. Ini memang kayak begini ya. Slownya memang kayak begini. Bukan gara-gara plastiknya, bukan. Next aku punya apple. Maaf ya ada mukena aku di belakang. Next aku punya jadi tambah egg. Next aku punya emoji bun. Next aku punya milk bottle. Ini bukan yang eye bloom ya.
aku punya Capybara Sunloaf. Maaf, kebalik. Next, aku punya terong. Next, aku punya donat. Ini bukan yang Cafe Dien ya. Kalau yang Cafe Dien itu beda lagi. Next, sakit kena plastiknya. Next, aku punya Ibum Fish Chocolate Taiyaki. Next, aku punya carrot. Ini enak banget, nggak terlalu soft dan dia agak slow, tapi enak di squish. Maaf kalau nanti ada ayah aku. Next, aku punya cake. Oh, sakit. Btw sebenarnya ini yang lepas, tapi Pepsi aja ya. ya, tapi kulem. Next, aku punya yang warna pink. Kenapa aku nggak nunjukin squishy baru? Karena aku bakal nunjukin pakai part. Ini part 6 ya btw. Nah, kalau lumayan ribet. Ini super duper cute ya, aku suka. Next, aku punya I Love Cake. Ini sebenarnya ada original packaging. Ini aslinya agak slow, tapi sekarang udah nggak slow. Habis ku cuci, udah, tapi tanpa ku rekam. Next, aku punya jumbo. Aku punya corn. Nggak tahu deh ini jumbo corn atau corn aja, nggak tahu. Nah, bukan aku yang buat squishy ini. Ini tuh diputusin sama sepupu aku ya. Next, aduh kotor. Next, aku punya ini udah hilang semuanya. Next, aku punya Hello Kitty. Aku nggak tahu namanya. Kata teman aku ini Hello Kitty sate, tapi menurutku nggak ada deh Hello Kitty sate. Tapi menurutku teman aku tuh nyebutin dengan bentuknya. Bocennya ini, bocennya. Nah, itu aja yang di box yang di sini, dan nanti ada box yang berbeda lagi. So thanks for watching this video. Jangan lupa kalian like video ini, komen di bawah, share ke teman-teman kalian ya. Kalau kalian gak suka dengan video ini, jangan lupa kalian like kayak begini ya. Oke, see you guys.